Apa hukum musafir tanpa mahram? Apa hukum musafir tidak bersama mahram? Tidak bersama suami, tidak bersama anak atau ayah atau atuk atau uncle. Sedangkan pemergiannya itu dengan tujuan untuk menuntut ilmu. Untuk menuntut ilmu Al-Quran selama 50 hari. Hadirin dan hadirat, terdapat hadis sahih larangan dari Nabi ke atas wanita jangan bepergian. Maksudnya bepergian jauh sampai bermalam kecuali bersama mahram. Memang ada. Cuma Ustaz secara adil juga mesti maklumkan kepada jamaah, terdapat pandangan ulama yang mengatakan hukumnya boleh jika perjalanannya itu aman daripada fitnah. Ada pandangan semacam itu. Sebab melihat hadis ini, dia ada dua cara. Cara yang pertama adalah tekstual. Tekstual maknanya ikut teks. Bila Nabi larang, ya larang. Tak boleh. Itu tekstual. Yang kedua, kontekstual. Di zaman Nabi, bila wanita bepergian sendirian sampai bermalam sendirian tanpa mahram, memang bahaya. Tapi bepergian pada hari ini cukup selamat. Dengan pesawat ke, kalau ingin pergi ke Johor, JB, KL, JB, KL Singapura, KL Batam, hanya 1 jam saja, lebih sedikit. Karena konteksnya hari ini tidak seperti zaman Nabi. Ini antara lain pandangan almarhum atau Allah yarham Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Kalau perjalanan itu aman, maka hukumnya dibolehkan. Jadi, bagi wanita yang ingin menuntut ilmu, bepergian sekian hari, yang penting mendapat izin suami. Dan perjalanannya pula aman. Di tempat belajar Al-Quran itu pula, di suatu masjid yang tingkat 2-nya ada bilik-bilik khas untuk peserta. Dan bilangannya juga ramai, walaupun dari kalangan kaum wanita. Ada pendapat yang mengatakan hukumnya dibolehkan. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, jika kanak-kanak tidak sehat, apakah ada kaitannya dengan nama kanak-kanak tersebut? Atau namanya tidak elok? Ada tambahan namanya dengan Nick, dengan Wan, dengan Raja, dan lain-lain. Apakah ada kaitannya nama kanak-kanak dengan nama yang diberikan kepadanya? Ustaz ingin jawab secara umum dulu.
Nabi memang pernah larang memberi nama kanak-kanak dengan nama yang tidak baik. Nama yang tidak baik, ya. Dan Nabi SAW anjurkan sangat supaya memberi nama anak-anak dengan nama-nama yang baik. Seperti kata Nabi, nama yang paling baik adalah Abdullah, hamba Allah. Alhamdulillah, ayah Ustaz beri Ustaz nama Abdullah. Rupanya itu adalah nama yang paling baik, kata Nabi. Sebab maknanya hamba Allah. Atau salah satu al-asma'ul husna, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Qadir, dan lain-lain. Itu semua nama-nama yang sangat baik. Definisi nama yang baik ini, jika nama itu tidak ada unsur-unsur maksiat, jika nama itu tidak ada unsur-unsur dosa. Ustaz buat contoh. Abu Lahab itu uncle Rasul, pakcik Rasul Abu Lahab, nama asalnya adalah Abdul Uzza. Abdul Uzza itu maknanya hamba berhala. Betul tak nama itu sendiri ada unsur syirik? Hamba berhala. Uzza itu nama berhala. Kalau di depannya ada Abdu, mestilah sambungannya sama ada Allah atau Al-Asma'ul Husna. Dan sangat tidak tepat kalau seseorang itu dinamakan dengan Abdul di depannya tapi ditambah dengan berhala di belakangnya. Itu sebabnya akhirnya Abdul Uzza yang gelarannya Abu Lahab karena dia sangat handsome, akhirnya menjadi penentang utama ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nama yang baik taklah semestinya dari bahasa Arab. Tak. Nama yang baik asalkan nama itu tidak mengandung unsur-unsur yang tidak elok. Nenek-nenek kita dahulu ada yang namanya Melati, nama bunga. Mawar, nama bunga. Tak mengapa. Nabi SAW bersabda, coba dengar baik-baik. Innakum tud'auna yawmal qiyamah bi asma'ikum fa ahsinu asma'akum. Innakum tud'auna yawmal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Pada hari kiamat nanti kamu akan dipanggil dengan menyebut nama-namamu dan nama bapa-bapa kamu. Oleh sebab itu, berilah nama anak-anak kamu dengan nama-nama yang baik. Jadi definisi nama yang baik ini, asalkan nama itu tidak membawa makna yang tak elok. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi ringkasnya menjawab soalan, tidak ada kena-mengena nama itu dengan sakitnya seseorang, sehingga mesti diganti dengan nama lain. Apalagi kata yang bertanya, dulu kecil-kecil, untuk terhindar daripada sakit, kita pakaikan benang pada pergelangan tangan anak.
itu lagi berbahaya. Kalau itulah tujuannya kita pakaikan benang, itu dapat dikategori sebagai tangkal. Tamaim. Nabi pula bersabda, "Inna tamaima syirkun." Tangkal azimat itu adalah syirik. Na'udzubillah min dzalik. Saya, Pak Ustaz, diajak untuk tadarus Al-Quran. Dan saya pula suka baca sendiri. Bagaimana Pak Ustaz jika saya buat kedua-duanya? Ustaz kira soalan ini Ustaz dah jawab tadi. Baca sendiri, bersambung-sambung, adalah sangat baik. Itu namanya tilawah Al-Quran. Tapi kalau kita buat satu perhimpunan, kita diminta untuk baca sekian juzuk, yang lain pula sekian juzuk. Lalu kita baca, yang penting baca Al-Quran. Tidak jadi masalah. Buat dua-dua. Mungkin tadarus ini boleh kita sambil belajar. Bila kita baca, kawan kita akan tegur bila bacaan kita tersalah. Selain daripada boleh melakukan silaturrahim. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, apa hukum kita katanya dilarang berpuasa satu hari sebelum Ramadan? Kalau Ramadan umpamanya hari Selasa, umpamanya, maka esok lihat anak bulan, ternyata nampak anak bulan. Ustaz tak pasti ya, lihat anak bulan hari ini, Ahad atau esok. Ustaz hanya hendak buat sedikit panduan. Andai kata 29 Sya'ban, mula akan lihat anak bulan. Taruhlah hari ini anak bulan. Tengok anak bulan. Bila nampak anak bulan malam ini, esok 1 Ramadan, kita mula puasa. Ini contoh ya. Ustaz bukan pemegang mohor yang punya otoriti untuk mengumumkan bila puasa bermula. Itu otoriti pihak tertentu yang dipanggil dengan pemegang mohor. Ustaz ulang, andai kata hari ini hari 29 Sya'ban, lihat anak bulan, lalu nanti malam nampak anak bulan, esok maknanya 1 Ramadan. Sebab anak bulan dah nampak. Apalagi Nabi bersabda, "Sumu li ru'yati." Berpuasalah karena kamu melihat anak bulan. Tapi andai kata malam ini tidak nampak anak bulan, esok bermakna 30 Sya'ban. Hari Isninnya, Selasa baru 1 Ramadan. Nah, bila tidak nampak anak bulan malam ini, esok 30 Sya'ban, itulah yang dipanggil dengan hari syak. Hari ragu-ragu. Mungkin setengah tempat mereka puasa. Seperti Arab Saudi, difahamkan hari Senin mereka berpuasa. Kita di Malaysia bila tak nampak, jangan puasa. Itu namanya hari syak, hari ragu-ragu. Dan Nabi SAW bersabda, siapa yang berpuasa hari syak, bermakna ia telah berbuat maksiat terhadap Abu Qasim.
Abu Qasim itu adalah gelaran untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi gunakan istilah ia telah berbuat maksiat terhadap Nabi Muhammad kalau puasa hari Syak. Kecuali ada pengecualiannya. Kecuali orang tersebut memang tidak pernah tinggal puasa sunat Senin dan Khamis. Kebetulan esok hari Senin dia puasa, boleh. Atau qadanya belum lagi selesai, lalu esok dia boleh berpuasa qada. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, selain banyak terdapat hadis-hadis menyatakan fadilat dan kelebihan Ramadan, juga terdapat atau tidak hadis-hadis palsu, hadis-hadis yang tidak sahih menyebut tentang kelebihan Ramadan. Jawabnya ada. Seperti umpamanya, Ramadan adalah salah satu daripada nama-nama Allah. Oleh sebab itu, katakanlah Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Tidak sahih. Ramadan kononnya salah satu dari Al-Asma'ul Husna. Jangan sebut Ramadan saja, tapi hendaklah tambah bulan Ramadan. Hadisnya tidak sahih. Hadis lain, sumu tasihhu, berpuasalah kamu, niscaya kamu sehat. Hadis ini juga tidak sahih. Walaupun kita tahu banyak kegunaan puasa. Hadis lain lagi yang juga tidak sahih tentang kelebihan Ramadan. Ramadan 10 pertamanya mengandung rahmat. 10 yang keduanya mengandung ampunan Allah, maghfirah. 10 yang terakhir mengandung pembebasan manusia dari api neraka. Kelebihan-kelebihan itu juga tidak sahih. Hadis lain, siapa yang puasa Ramadan, siapa yang beramal saleh dalam bulan Ramadan dan amal-amal itu sunat, maka ganjarannya sama dengan amal wajib di luar Ramadan. Padahal amal itu amal sunat. Pahalanya yang dia akan dapat sama dengan amal wajib di luar Ramadan. Siapa yang melakukan amal wajib dalam Ramadan, dia layak mendapat 70 kali ganda amal wajib serupa yang dia lakukan di luar Ramadan. Banyak. Sungguh banyak hadis-hadis yang tidak sahih tentang Ramadan. Dan alhamdulillah Ustaz tadi pagi sudah sempat forward, share kepada semua grup dan Facebook tentang satu kajian. Bukan Ustaz yang kaji ya. Ustaz manfaatkan kajian mereka yang pakar hadis, Ustaz forward, Ustaz share untuk kita sama-sama maklum. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Saya ingin tanya Pak Ustaz, ada orang nak bagi duit bayaran fidyah atau zakat untuk infak makanan buat buka puasa
kepada anak-anak yatim dan asnaf. Bolehkah Pak Ustaz? Ustaz ulang. Ada orang yang ingin bagi zakat, ingin bagi fidyah, untuk infak makanan bagi berbuka puasa bagi anak-anak yatim dan asnaf. Pertanyaannya, bolehkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, bila kita sebut fidyah puasa, dia khas untuk orang miskin. Sila lihat ayat 184 dari surat Al-Baqarah. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Siapa yang musafir atau sakit, siapa yang sakit atau musafir, dia boleh tidak berpuasa, tapi mesti qada, ganti pada bulan yang lain. Itu masalah ganti. Selanjutnya ayat tersebut, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang tidak mampu berpuasa karena terlalu tua, tak mampu berpuasa, atau sakitnya sakit yang kronik, walaupun masih muda, dia hendaklah membayar fidyah, memberi makan fakir miskin. Disebut ta'amu miskin. Tidak sebut aitam, anak-anak yatim. Kecuali anak-anak yatim itu anak orang miskin. Tapi yang jadi syarat fidyah itu mesti kepada orang miskin. Tidak semua ya anak yatim itu miskin. Berapa banyak anak-anak orang-orang yang loaded, hartanya banyak, lalu meninggal, anaknya menjadi anak yatim. Dan dia bukan anak yatim yang miskin. Kecualilah kalau anak-anak tersebut ditampung di suatu sekolah, memang terdiri dari anak-anak orang miskin, boleh saja. Adapun zakat, zakat dia khas untuk 8 asnaf, 8 golongan. Kita boleh lihat ayat 60 atau 63 dari surat An-Nisa. Maaf, surat At-Taubah kalau tak salah. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Begitulah seterusnya. Zakat itu untuk orang fakir, untuk orang miskin, untuk amil, untuk mu'allaf, untuk orang yang berhutang, untuk orang yang ibnu sabil, untuk orang yang fi sabilillah, dan lain-lain. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Adapun sambungannya, pertanyaan lagi, kita akan jawab esok insya-Allah. Ustaz usahakan untuk jawab esok insya-Allah. Jadi kita akhiri, sehingga jumpa esok insya-Allah dengan kelas tafsir. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu-ilmu yang bermanfaat. Lebih-lebih lagi ilmu yang dapat menyempurnakan ibadat kami kepadamu. Seperti apa yang telah dijelaskan pada hari ini tentang adab-adab puasa Ramadan.
Berilah kami rezeki yang halal, baik lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kami dalam bulan Sya'ban ini. Dan panjangkanlah usia kami, dan berilah kami kesehatan, sehingga dapat menemui bulan Ramadan yang sudah sangat hampir. Dan jadikanlah Ramadan kami kali ini Ramadan yang lebih baik berbanding Ramadan yang telah berlalu. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepada Engkau tempat kami memohon. Hanya Engkau saja yang dapat memberi kami kekuatan dan kesehatan, tidak yang lain. Kami mohon, ya Allah, supaya Engkau beri kami hidayah dan taufik, sehingga dapat melaksanakan ibadat puasa, sama ada puasa siangnya atau qiyam Ramadan malamnya, bersesuaian dengan apa yang dikehendaki oleh-Mu, sebagaimana yang dibimbing oleh Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.